Lancia, lancia Viva È feliciona lei Ma è bellina Molto Viva È molto giocherellona Viva La ballina, diva Ma sta correndo un po' Vai lanciala Viva Aspetta Viva Viva Guarda come corre Che bella la ballina Le piace, le piace tanto Dove l'ha messa? Ce l'hai tu? Sta qua, sta qua La nascia dopo un po' Come per dire tiramela di nuovo Capito? Non è che te la dava Viva Ah si l'ha vista No, ha detto no Ha detto mi interessa di più Che stanno usando Che stanno usando Che stanno usando Viva La ballina, guarda No, non l'ha vista No, non l'ha vista No, non l'ha vista No, non l'ha vista Viva Che fai Che fai Che fai Grazie.